Suleqaterpullu Pipaluk Høegh massakkoqqissaaq Nuummi Narsarsuarmi Blok 6-imiippoq. Pipaluk, Blok 6-imi paasissutissiineq qaqugu aallartissava? Tassa ataatsimiinneq paasissutissiineq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Taavalu massakkut nikorfaqatigaara LGBT qaamanermi siulittaasoq Tina Egede. Unnummut sorpiaat pillugit paasissutissiissavisi ataatsimiissavisi? Tassa ataatsimiissutigissavarput ilaqutariit makku arnat angutillu suiaaqatiminnik aappallit meerartaarusunnermik eqqarsaatillit. Suut aqqusaagassaanersut eqqarsaatit taavalu alloriarniaraanni suut periarfissaanersut eqqartussavagut. Taamatut paasissutissiinissaq sooruna pingaaruteqarpa? Tassa pingaaramik Kalaallit Nunaanni imannak paasissutissaq naneriaannaannginnamik. Taava una periarfissaq tunniukkusukkatsigu inunnut maaniippugut piareersimavugut. Atuakkat ilaatigut meeqqanoortut massakkut imaattoq arfineq-pingasut ataatsimiilerussi eqqartorneqassapput. Taakkorpiaat suunuku? Tassa makkua assersuutikujuit nassarpugut, peqatigiiffimmi ikioqataasartoq ataaseq misilittagaqarnikuugami nammineq meeraqarami. Taava nammineq atuagaatsinnik nassaramiuk soorlu una atuagaq arnat marluk meerallit oqaluttuaq meeqqanut tulluarsagaq. Soqutiginnittut qanoq aamma ikiorsinnaavisigit? Tassa oqarnittut misilittagaqarput sulisut tamaani. Taava piareersimavugut suulluunniit apeqqutissat. Soorlu unnummut eqqartugassagut lovgivningi inatsisikujuit periarfissat Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu. Tassa soqutiginnittut tamaavimmik peqatigiiffiit ataatsimiittarfianni tassa maani Blok 6-imi imaattoq aggersinnaapput peqataallutillu ataatsimiinnermi paasissutissiinermik. Maanngaanniit qujavugut. Uagullu maanngaanniit qujavugut paasissutissiinissinnut, tassalu maani Nuummi najugallit Blok 6-imut Narsarsuarmut peqatigiiffik ataatsimiittarfianut aggersinnaapput.